Nijang Karbi Anglong lakhaisi Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso Serdihun aklam along Phaikuni niphai 26 Bhomkuru arni Karbi Honghari Amei Joint Executive Amei kepamanpon. Labangso Joint Executive Amei kepamanpon along Karbi Honghari Amei non kevangji Matijong niphai 25 arni Karbi Honghari Amei ameipi kepamanponji aphan chingvaipon. Lapen non kevangji Matijong niphai 25 arni Karbi Honghari Amei katalonponji aphan cheraipon. Joint Executive Amei kangnipon along kosonsi Karbi Honghari atum alam aki pindeng sumpot kepachanpon thekji ma lapen non kevangji Matijong achiklo niphai 25 arni kosonsi bangso amei kepachunpon thekji ma pu lahaihui alam chethan cheparipon rinti. Karbi Honghari Amei ameiphu Jensing Ronghang ahin pen patirpiponsi Longkeshwar Phangcho kongchunbang, Finance Secretary Ajit Ronghang lapen ongdung kethe kiding arat atum do-an chetongdun rintisi ingsamjin pen an isan choprui pen Joint Executive Amei chekakpon. Vothatlangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren Abirta. Niphai 26 laso achiklo, Matijong achiklo, Matijong achiklo 26 pini Bhomkuru arni nelitum Karbi Honghari Amei pen Joint Executive Committee nelitum chehangsi pini amei pidoponlo. Lapen amei kedo chingvai chingsai angbong ingsamjin pensi nelitum pichunponlo. Chingvaipon alamthe ke lalo, Karbi Honghari adhorom ajutang kerengpon nangji pu apharman si nelitum chingvaiponlo, dengponlo, lamrai sonni sonthom lamrai nelitum dak kachingvai angbong masi chekroisar masi nelitum riponlo. Lasi kevangjilang apor sami akhei tin abangphutin akhei, akhei tin unta methang methang adhorom do, si ajutang do, si non ilitum, nelitum, ilitum lo Karbi kur apor unta methang ajutang ke Honghari adhorom helo pu ajoine pensi reng nangji, khei reng nangji, dhorom reng nangji pu apharman si nelitum dak pini amei chepha pen ingsamjin pen pichunlo. Kevangjilang apor sitame keklem kedam apor ahut jat asai angdeng le klempon pusitame dihin ahin ta kenangsot, lasi dihin ahin ta koson mansi chepangchopon thekji ma, laha alamthe aputhak ta nelitum ingsamjin pen chingvaiponsi lamrai nelitum riponlo. Lasi kevangjilang apor sami nelitum dolang, non kevangjilang Iru Rangsina Sarpo Karcho tarik 25 achiklo ke Arkoi achiklo, laso arni Iru Rangsina Sarpo aphan karcho-e apharman ta nelitum dak chingvaiponsi koson pensi pachunpon thekji ma, lahai alamthe aputhak nelitum chingvaiponsi ingsamjin pen lahai alamrai ta nelitum ripon. Si ahoklo, nelitum non kedobom neli ya sitame non Karbi Honghari Amei ke pining pensi neli kedengdun nang, meiphu, Central Committee ameiphu lo. Si kevangjilang apor sami un-an ke nelitum ning isi, ingthin isi, kengkam isi, kengkun isi chorap pensi nelitum kam klemponpo pusi nelitum lamthe chechakponsi pini amei ke ingsamjin pichunponlo.